Lagu seperti ini: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Nah, itu sangat familiar buat kita dengar ya. Juga ada lagu versi Inggrisnya A, B, C, D, E, F, G gitu ya. Itu juga sangat familiar. Cuma sekarang ini, sebetulnya bukan sekarang ini sih, udah sekitaran sejak saya awal ngajar tuh 14 tahun yang lalu sering dengar Miss, fonik. Lalu ada yang bilang um, seperti ini, A, apple. Nah, any apple ya, saya ingatnya begitu. Any apple. Nah, anak-anak bingung tuh. Ingatnya any apple, tapi nggak bisa tahu cara tulisnya bagaimana. Waktu itu video tuh YouTube belum sampai kayak sekarang ya. Apa aja bisa kita cari di YouTube. Cari tahu di YouTube. Dengan sebentaran aja kita udah tahu fonik itu apa. Waktu zaman dulu nggak seperti itu. Semuanya sangat-sangat sulit informasi yang dicari ya. Sejak saat 14 tahun yang lalu saya ngajar anak-anak udah nggak pakai A, B, C, D, E, F, G atau E, B, C, D, E karena dikombinasi dengan metode phonics ya untuk anak-anak bisa belajar baca. Sebetulnya bukan baca dulu ya, harus ada proses untuk sounding ya. Sounding artinya anak-anak tuh mengeluarkan suara seperti suara A, B, K, D. Nah, itu yang dimaksud dengan phonics. Bukannya ABCD lagi, bukannya juga ABCD lagi. Saya sudah melepaskan, udah nggak ngajar lagi dengan pakai ABCD. Itu karena ABCD itu kan nggak bisa kita blending ya. Jadi pakai metode phonics untuk bahasa Indonesia ataupun bahasa Inggrisnya. Supaya anak-anak dapat soundingnya. Dalam pengertian mengeluarkan suara ya. Sounding mengeluarkan suara sesudah proses sounding selesai, lalu proses blending, yaitu menggabungkan bunyi suara ataukah bunyi hurufnya. Seperti itu. Lalu belajar baca bahasa Indonesia apa yang mesti diajarin dulu ya? Bingung. Tidak perlu diajarkan hafal bentuk huruf A sampai Z atau bunyi hurufnya A sampai Z. Itu bikin anak-anak super bingung. Cukup ajarkan saja dulu bunyi huruf vokal. Dari yang ada ini A, E, I, O, dan U, berarti ada bunyi huruf vokal 6. Tapi pilih aja 3, misalnya A, E, I. Itu dulu. Memakai metode phonics. Bagaimana bunyi huruf dari satu bentuk huruf meliputi semua huruf vokal dan konsonan. Tujuannya untuk anak terbiasa dengan bunyi huruf yang biasa digunakan secara internasional dalam bahasa Indonesia dan juga dalam bahasa Inggris. Dengan metode phonik ini, saat anak mau belajar dari bahasa Indonesia ke bahasa Inggris, hanya ada beberapa bunyi huruf yang diadaptasikan. Misalnya bunyi huruf U. Di Inggrisnya itu A. Nah, hanya seperti itu yang kita ganti ya. Ada beberapa lagi yang diganti, misalnya bunyi huruf C untuk C. Itu biasa kita Indonesia boleh bilang C. Di Inggris bisa C, bisa K. Ya, seperti itu beberapa aja sih. Jadi, kalau kita menggunakan metode phonics, anak lebih mudah untuk membunyikan huruf, lalu yang kedua untuk memblending atau menggabungkan bunyi huruf.
Ini contohnya, biasa kan A, B, C, D, E, F. Sedangkan untuk metode fonik A, B, C, D, E, F. Nah, kalau ini untuk E, B atau ekor. Untuk bahasa Inggrisnya elephant. Itu lebih mudah buat anak-anak untuk pronounce pengucapannya, membunyikan huruf. Lalu flashcard dibuat sendiri sesuai kebutuhan. Sertakan juga gambar sesuai bunyi huruf yang mau kita presentasikan kepada anak. Jadi anak mengenal bunyi huruf vokal dan juga gambar hewannya. Misalnya ayam. Kalau kita lupa ya kita tulis ayam. Nah, tapi anak kan belum bisa baca ini bahwa ini ayam ya. Ini belum bisa baca, jadi kita hanya yang hurufnya aja ya, bunyi huruf yang ini ya. A, A, gambarnya ayam. Yang ininya ayam, A, Y, A, M. Ya, ini nggak usah. Ya, A, Y, A, Nah, itu kalau untuk di phonicsnya. Nah, ini nggak usah kita ajarkan, tapi cukup gambar yang ini dan bunyi huruf vokal yang ini. Lalu buat gambar 6 gambar. 3 bunyi huruf dulu. Jadi 3 bunyi huruf misalnya A, E, I, lalu gambarnya ada 6. Berapa aja sih boleh gambarnya, lebih banyak juga boleh. Tapi bukan berarti anak bisa baca. Phonics itu awal-awal anak untuk belajar baca, dia cenderung untuk bisa anak membunyikan huruf vokal, huruf konsonan. Tapi kita fokus dulu untuk huruf vokalnya. Huruf vokal juga harus disesuaikan dengan umurnya ya, milestone-nya anak. Misalnya huruf A itu umur berapa, huruf E itu umur berapa, I umur berapa. Jadi lebih bagus lagi kalau kita tahu perkembangan anak berdasarkan umur atau milestone-nya. Kalau sudah siap materinya ya kita bisa ambil dari internet. Kita masukkan di folder gambar sesuai dengan kebutuhan yang kita mau ajar. Nah, ini contohnya, tapi nggak semua, cukup ambil 3 aja. Lalu kalau udah 3, kita bisa acak ya. Lalu tes, kita minta anak untuk pilih yang mana nih, A, gambarnya yang mana, itu ya, untuk tes kognitif dan pengenalan bunyi hurufnya. Biasanya disebut juga dengan pre-reading ya, atau pra membaca. Caranya bagaimana? Perhatikan anak untuk mengikuti suara kita membunyikan huruf atau sound. Dudukan berhadapan posisi biar kita bisa lihat face to face sama anak. Anak bisa lihat gerakan dari mulut kita bagaimana membunyikan huruf A, E, I atau huruf-huruf yang lainnya. Saat mams membunyikan huruf, minta anak melihat gerakan mulut mams dan minta anak meniru atau mengimitasi. Itu kalau udah anak yang bisa ngomong ya, udah bisa menggerakkan otot-otot di sekitar mulutnya ya, sekitar bibirnya, di sini rahangnya dengan baik ya. Kalau misalnya masih belum bisa, yang penting dia udah tahu bahwa ini A, E, I, itu aja. Ya, lalu kalau misalnya anaknya udah bisa ngomong, kita minta anak balik untuk ngomong. Kita kasih flashcardnya ini apa? Nah, minta anak untuk mengucapkan, membunyikan hurufnya. Ya. Lalu kita lihat udah benar atau belum. Kalau belum, minta anak untuk mengulang lagi. Kalau anaknya perlu contoh, ya kita contohkan lagi ke anaknya bagaimana kita membunyikan huruf-huruf itu. Lalu
Jangan terburu-buru mengharapkan hasil, karena anak perlu adaptasi belajar dan juga butuh jam terbang tinggi untuk seperti kita membunyikan huruf. Jadi perlu proses. Ya, semoga sharing saya bisa bermanfaat. Terima kasih.